Berbagai keluhan disampaikan warga Kelurahan Pekapuran Raya wayah anggota DPRD Banjarmasin menyerap aspirasi mereka di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur baisukan Kamis 1 April 2021. Salah satu nang menjadi keluhan warga adalah masalah perbaikan infrastruktur, baik jalan, jumbatan, wan drainase rusak. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Berbagai keluhan disampaikan warga Kelurahan Pekapuran Raya wayah anggota DPRD Banjarmasin menyerap aspirasi mereka di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur di Jalan Manggis, Banjarmasin, baisukan Kamis 1 April 2021. Salah satu nang menjadi keluhan warga adalah masalah perbaikan infrastruktur, baik jalan, jumbatan, wan drainase rusak akibat banjir nang melanda Banjarmasin ada pada pertengahan awal tahun 2021. Dikarenakan wilayah Banjarmasin Timur hampir 100% terdampak banjir parah, wan waktu tergenangnya pun cukup lawas atau berminggu-minggu. Warga pun menuliskan aspirasinya wan menaruh harapan besar dengan wakil rakyat di gedung DPRD Banjarmasin. Demikian dipadahakan anggota DPRD Banjarmasin, Zainal A. Husni, wayah ditakoni Prima TV usai reses jelang tengah hari Kamis 1 April 2021. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menyatakan, normalisasi drainase sangatlah penting agar mempercepat arus banyu hingga sampai ke Sungai Ganal supaya banjir kada terjadi lagi. Kenapa banjir itu lambat mengalirnya? Karena yang dilihat di lapangan itu drainase sempit, tertutup, dan ada dataran rendah. Termasuk jalan-jalan hampir sudah merata untuk wilayah Banjarmasin Timur, khususnya Pekapuran Raya itu sudah hancur. Padahal banyak jua sungai daerah situ lah, Pak. Banyak, banyak, ada satu sungai yang mengalir di sana yang Pekapuran Raya. Cuman drainasenya kada nyambung ini ke sungai, ke aliran sungai. Jadi banyak yang tertutup kalau drainase. Pak, kalau rumah-rumah ada nang rusak, ada jua lah di daerah Pekapuran, di daerah Banjarmasin Timur. Timur nih, Pak. Ya, pasca banjir nih ibaratnya. Ya, pasca banjir kalau untuk daerah pemukiman penduduk yang padat, ya ada yang sebagian yang rusak karena mungkin ada beberapa hari terendam air. Ya, alhamdulillah cuman udah mulai turun airnya lah. Jadi mudah-mudahan lah dengan terjadinya banjir yang kemarin itu, kita menghendaki ya pemerintah kota juga ada semacam perhatian khusus untuk infrastruktur warga. Anggota DPRD Banjarmasin, Awan Subarkah, menyatakan mendapat aspirasi jua dari warga terkait infrastruktur jalan, gang, wan jumbatan jua drainase. Politisi Partai Keadilan Sosial ini berharap adanya perhatian pemerintah agar infrastruktur nang rusak lantaran banjir bisa secepatnya diperbaiki. Infrastruktur tadi itu masih keluhan yang tahun lalu kah, Pak, atau yang baru aja, Pak? Ya, ada yang keluhan tahun lalu masih disampaikan lagi. Kemudian ada juga yang baru yang terkena dampak dari banjir terakhir ya, seperti di Jalan Bulan Mas itu kan termasuk yang terkena terendam. Kemudian juga di daerah, apa namanya, Gang Madani dan sekitarnya. Kemudian di RT 30, RT 29, Pekapuran Raya, itu juga menyampaikan gang yang perlu diperbaiki. Kalau yang belum tadi gimana, Pak, ya, pian tadi, Pak? Yang belum tentunya kami akan memasukkan kembali usulannya di e-Pokir nantinya, sehingga menjadi, apa namanya, prioritas untuk tahun-tahun berikutnya. Sementara itu, musibah banjir besar nang terjadi di Banjarmasin pada 14 Januari 2021 hingga ditetapkan status tanggap darurat banjir, sedangkan banjir terparah dialami Banjarmasin Timur wan Selatan, sebagian wilayah Banjarmasin Utara. Puluhan ribu warga terpaksa mengungsi ke wadah pengungsian atau ke rumah keluarga.